Jamila. Ana ebe o. To niŋ yɔnyɔma. Jama yiɣisima. M bɔri ni a chaŋ Tamale. Zuŋɔ Tamale daa. Kpaŋ maa maŋa. Zom naa di chaŋ ti pali ninliha ni. A wumya? Di pali ninliha ni ka a zaŋ kpaliŋ kɔbisinu ŋɔ maa. Nyama, ka a gba zaa kuli saɣi daa dibu. Ni ti yɛn dala zahim kpalimbil kɔbiga, yɛlim kuɣa maa kpalim pihinu. A baŋ la naanzu zim kpalim pihinu, ka da mana maan kuma ka n yɛri maa, ka n nya ti kari pirigili, kuriga pirigili ni maaji, ka lee pii da loba kaɣilikaɣili dom piɛɣu maa ŋuna a saɣim li. Maaya, Ɛɛn, kpalambil kɔbisinu m-bala maa. Ɛɛn, lɛbigima maaya. Ɛɛn, a chanila wɛrɛwɛrɛ yaa. Ɛɛn, kpaŋ a maŋa. A gba ku kpaŋ a maŋ ka di di saɣi ti. N nyaangi baaba, a yirimi maa. Ɛɛ, ɛɛ, afɔ, ɛɛ, o yuli afa ya Musa. Ŋun timna ni o bɔri ma. Alaafee. Ɛɛ, alaafee. To, n bɔra maa ka n gba mi di bɔra n di mi n lan yɛn paagi la duu ka a ti yina shɛm maa. Alaafee. Alaafee. Bindira maa di lan kani. M mi daa pun yɛla hal ni zuŋɔ m mi bi wum shɛli. Sɔhima n sa zaŋla zim ŋmani n-kpɛri m balli mam yiŋ ni nti suhi zim ka vi mali ma o paɣiba sani. Amaa di yɛn sa ti bahi suhimi. Di zuɣu a bi lihiri nini di bi viɛla. Eh, Fozia, o niŋ suhukpeeni ka ti nya. Di bi mahi ma mi. A ni yɛli maa zuŋɔ daba shɛm maa m bi gbihi. N gba zaɣa be di ni amaa eh, di kuli bi viɛli mi. Biɛɣu ni ku ne ka n daŋ yi bi yi ŋɔ maa, biɛhigu maa ka n na n zali soli. Eh, di pa taali, ku mo ka ti nya n gba ni mo ni yili ŋɔ maa, di zonzo n gili ni ka n yili maa. Maa wumya. Di bi viɛli mi di zuɣu so yi kana bɔri ma ni ni labina pumpɔŋɔ amaa ni mo nya. To Naawuni beni ka chɛ din kuli beni chinchin ŋɔ ka n gbinigi tim daa. Naawuni niŋ tim niŋ. Pa shɛli ka n yi ti yɛn labina Naawuni baɣa kani ka ti yɛn labina ka ti la. Di zuɣu so yi bɔri ma ni n kani ni ku yuui n ku yɛn gbaai guubu chaŋ hali. To. Antiri. Na, Natuma. Na. Adira. Smile, smile. Natuma. Na. Yam zai wula. Na. Ayule. Jamila. Jamila. Kai. Talo Jamila. Kai. Tinkan ka ayule. M baŋ ba yila. Oi, m baŋ ba yila. Oi, oi, paɣasarili suŋ ŋɔ ka bɔyi tahi na yɛm. M ma tim ma na ʒɛri taba. Jamila, yo. Oi, yi yaŋ yuli. M ba Nyɔhini baaba yaŋ. Nyɔhini baaba yaŋ. Eh, n ŋɔya. Yɛlimaŋli ni nya maa n suhu gbaaga pam. N suhu gbaaga pam di maa nyini ka Naawuni daa nya ka nam ma. N na ʒi n-nyɛ paɣasarili ka o chani ka n chani shɛm maa shee zuŋɔ. To di zuɣu yaa eh ni bɔri ni a wuhi ma yiŋ maa ni tiŋ maa ni. Bɔ n-dali ka n yɛn kana nimaani ti paai a? N kana m baai ni bua. M bua ni kana. Man Alhaji Muni, Alhaji Majidu, ka n kana a ba sani ka o bu ma ka o bu a. Yu ni ʒiya shɛm, n tɛha bi mi ŋun ninvuɣ so ŋun diri a fiila maa bee o? N suhiri a n kana m baai ni bu ma. Ka n ku ʒi n sani maa bi pahiri Naawuni ni ku zaa sani maa n diri a fiila shɛli maa, ka ti kanna ka a pahi ba bura, a ku bu a wumya bee o? Bɔndali ka yɛn kana ti pahi? M malila yidana. A malila yidana? Bee ku ti suɣili m mi ni a mali yidana. Eh, to amaa ni kana nimaani, ni kana maa di nyɛ shɛli, ni kana nimaani di nyɛ shɛli kam di nyɛ bee shee. A wumya bee o? Eh? Ku a mali yidana maa, a nyɛla ku nyaŋ o maa, ŋun niŋ li nya. Binshɛɣu din yɛn be a ni ka biɛhigu maa viɛli ka amaa dini n-kani ka a be shɛm maa. Di zuɣu paɣa suɣili a wumya bee o? Ni kana, eh? Ni kana n-yɛ maa. Maya, yɛlima. Dima n dima dima n yɛ. Ni ʒili kuli n baa ni. A baaba ni bura ni mani ba di so kaya ni ni kana yi ni kana ka n baŋsila ni mani daa taari maa ni kana amin. Oi, Naawuni zuɣu bia ŋɔ ti tooi ka a yi nya n-zaŋ pahi paɣaba zuɣu m ba ni alahichi na kpiri ka a o saha maa binshɛɣu din yɛn kpe a ni ka a bi nya ka be shɛm maa kai yɛliga ti kpe ti chama. Yiŋɔ tiŋgbani maa viɛla pam. Zami ka ti bɔhi niriba ŋɔ nyɛ o yiŋ maa ni shɛm. Ku ʒiya ka ti. Sorry, come na. Eh. Liiga sabinli ŋɔ lari kam na. Shee chaŋ ti bɔhi ba nya nya bɛ ni nyɔhi baaba yiŋ maa ni. Zinfala. Ka yaɣi yili ŋɔ ka yi ŋmaligi n ya yi ŋmaligi din paya maa dini m-bala yi ku yaɣi yili ŋɔ din paya maa ka yi ŋmaligi ka dini m-bala to a naawuni mali Ka yaɣa lɛpilɛbili ŋɔ yina ti yi ŋɔ la yaɣari chɛni lala ŋɔ niŋ ŋuna ti na ʒi n nyɛli ka hali so n kuli nyɛ liɣiri n di n taɣi hali ni ti zaŋ da bini ŋɔ maa ka di ti paai ti gba tiŋkpaŋ ŋɔ na ka ti lihi oho O kala kpɛ ka bi kpɛri na maa oho paana yi ŋɔ ka bi kpɛ oho. Yili maa niŋ gaafara. Gaafara. Di marhabi. Ku gom. Di marhabi. Ku gom. Antire. Na ni gwarum. Na. Antire. Na ni gwarum. Na. Na. Na malibu. Na. Na. Ma tali bɔra nyɔhi ni baaba. O be duu. Be nyɔhi ni baaba. Be nyɔhi ni baaba. A nyɛ saamba. Saamba? Ee, saamba ka a puhira. Na malibu ŋɔ bɛ na kom bɛni Chapti kom yo. Dina maha dina maha yo. To alaafee ka kana. Naam. Dina nya alahachi majidu. Tiŋpuuni daa bi kpɛma la yino n-nyɛ ba. O nyini m-bala? Mani m-bala maa. Oi! Zuŋɔ saa nti tali kpe yili ŋɔ. Oi, oi, oi. Ka, oi, alaafee? Alaafee. Yɛlimaŋli, n daliri n yi a yi ŋɔ na. A daliri? Alahichi pam. Yɛlimaŋli. N gɔriya tiŋ puuni nti chirigi paɣisaribila suŋ so. Ka lala paɣisaribila maa wuhi ma ni yiŋɔ ka o be. O yiŋɔ? Yiŋɔ. Ka wuhi ma ni o ba yiŋ yuli m-booni Nyɔhi ni Baaba yiŋa. Ai! Ni bɛ yiŋ yuli m-bala. N yili ŋɔ? Ni yili ŋɔ ka o be. Fozia! Fozia! Naa! Oi! N yili ŋɔ. Ka ni nyɛ nyɔhi ni baaba maa. Ti mani ba din niŋ la lahiʒibisi. A ka bipuɣimbila yini. Cha o ma kana. Eh, kamna kamna. Eh, Dagbaŋ kpam ŋa eh ai Dagbaŋ kam kpam ŋa ŋahili ya. Di paangi yɛli ni kom bɛ voli. Amaa ka o kom bɛ tia gbuni. Eh, oi, di nyɛla saa ni tali. Eh, din puuni daa bi kpɛma maa. Eh, n wumdi yuli maa o. Amaa yi bi tɛhi ni din ti niŋ ka mini o n laɣim ŋɔ. Lala. Eh, to o kpɛm maa na yɛtɔɣa shɛli ka o yɛla ka n na bi baŋ lala yɛtɔɣa maa. Ni o nyɛla paɣasaribila tiŋ puuni, to ni ka paɣasaribila maa yɛn ti yili ŋɔ ka o be. To ka yi yaa kana ka ti zaa ti wum yɛlli maa. O wuhi a o yuli afa? O wuhi ma o yuli. Ni o yuli booni bo? O yuli m-booni Jamila. Woi, yɛtɔɣa m-bala. Ti yili ŋɔ Jamila. Woi. Bia maa fiila maa ni wuhiri ma shɛm nyɛla, di wuhiri ma ni o nyɛla bi suŋ. N mi gɔbu puuni, m pun mila bia maa yɛla. Ka di zuɣu kam gba zaa sa bi di saha ka doli o yɛtɔɣa maa kana yi ŋɔ maa. So. Fozia, Alhaji, ni nyaa maa ninvuɣ suŋ n-nyɛ a. Ni a lahi niŋ shɛm ŋɔ maa, di wuhimi ni ninvuɣ mali nya. To amaa yɛtɔɣa m-be yɛlli maa ni. Yɛtɔɣa m-be yɛlli maa ni. Bia maa pun malila ʒishee. Ayi o mali ʒishee. Woi, bia maa alikauli bia n-nyɛ o ka bɛ zaŋ o ti gbibila. O maŋ buɣi bɔhimbu. Ka di nyɛla alikauli maa m-beni n daa yɛn kani ka zaŋ o ti ma, m-beni dapala m-bala ka niŋ ma alikauli ni m pali ma alikauli maa naan yi chiyaama yi ti yiɣisi ka o di shɛhira. N ni tooi m beli maa mi daa kani. Baa zaŋ o mi zali zaashee ka kani. Nyohani baaba, ka a bia maa man yi bo o shɛm a yi ti yiɣisi ti ku nya taba. Yesh alikauli shɛli din daa biri maa, o Dagbambili yɛli ni alikauli soli yɛ tabili mɔɣu. N ku tooi, n daliri mi ku tooi chaai mɔɣu bili soli maa zuɣu. Di zuɣu ni yɛn yɛli a shɛm, Naawuni yihi ma a daliri polo. Ni sa daliri na chi nyɛ zaɣ yini. Nyohani baaba, ka lala ka a yɛn yɛli ma maa? N gba gɔrim puni ni n nya nyɛbu shɛli ka doli li kana yili ŋɔ maa, di tu ni yi lihi n nini. To amaa n zaŋ yɛtɔɣa shɛli sɔŋ ti ŋɔ maa, di ku tooi gbahi ma ni nya bia ŋɔ maa kpahi n-kpa ka buuli o. Ah, Alhaji, n yɛra, ti chaɣ n yɛra, eh, m pala ŋun ni tooi saɣi a ni bɔri shɛli maa. Di mi pala jɛma ni saɣi n ku tooi mi. Dagbanli puuni ti malila n ku tooi niŋ bini ka mali n ku niŋ bini. To a ni yɛli shɛli din kana ŋɔ maa n ku tooi niŋ li li. Di pala n zaɣisiri li. To kpahimi suɣulo. N nyɛla ninvuɣ mala. N mi lala. To di zuɣu amiliya yɛtɔɣa maa lihimiya n nini. Fo yɛri n tooi Bia maa. Di ku tooi. Ni nyɛ binshɛli ka doli li kana maa, di tum ni yi lihi n nini ka zaŋ bia maa ti ma. Ti yaannim ku chɛ ti. Kpahimiya suɣulo. Ti niŋla ti yaannim ku chɛ ti. Wui, kpiimba yi doli tiŋ ka daŋ ka wui, wui, wui. Ni nyɛ bia maa nyari shɛli maa. Wa, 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 wa. Ni nyɛ bia maa nyari shɛli maa, Naawuni zuɣu n kɔba ni zaa doli. Alahichi ti gba bi zaɣisi ni o yi dan din nya, amaa zali shɛli din pun zali ka kpiimba maa ŋmaligi maa. Ti tooi la neeba na ni bɛ ti yɛli ni bɛ ti ya bɛ mi ban pala alikauli la. Ka paai ŋun niŋ wulim tooi dɔni. Tooi dɔni. Alahichi. Wai. Alahichi. Alikauli din kuli nyɛla alikauli. N nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ waɣiri, liɣiri lahi nyɛ ma, ka binshɛɣu kam ni tooi niŋ. Yi bukaata maligu kam yi kana ti zaa, n nyɛla ŋun ni tooi kana ti niŋ, ka bi duli n nyaaŋa. Ka alikauli la. Alikauli maa Ka kpiimbila yɛligu la. Fo de din tooi din tooi di ku tooi wai di ku ti niŋ laa di ku tooi bɛ yo di ku tooi Somiya suɣulo. A suɣulo maa Lihimiya n nini. Yɛm maligu kam din kana ti lu a mini a paɣa ŋɔ sunsuuni yili ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn mali li ti nya. Yi ku lahi ʒiya, man ni kpɛna yili ŋɔ shɛm ŋɔ maa, yi ku lahi ʒiya ti vili n zuɣu. To di zuɣu somiya suɣulo. Nyaŋ paɣa deei liɣiri ŋɔ yi zaŋ daa ti a bee deei miliyon pia m-bala. Afa, n yɛl a mi yaa. Miliyon pia ka n zaŋ tira, yi yi deei ma. Ka n yɛl a yaa, n ku tooi di liɣiri maa. Zuɣu suɣulo liɣiri A bɔrila paɣa, m mi ka paɣa din yɛn ti a, di zuɣu n ku tooi di a liɣiri maa. Liɣiri ŋɔ ni ku lahi doli ma na. Liɣiri ŋɔ mi ku tooi di. N ku lahi di saha ni ku N sunsoli wula. Naa ni sɔŋ tuma, naa ni kpɛhi duu. A bi ku liɣiri maa ka yiri ma. Ni labina ni ti kana ka yi gbaai saawara kam din beni yin yɛli ma, amaa gbaamiya din yɛn niŋ ka di tu kamani. Afa, Iba, Alhaji, labina. Ʒiya, nyama, ʒini ka n zali ba soli, ʒini maa, ʒini ka n kana. Alhaji, o bɛ ya. Ʒini ka n kai, naa ni kpɛhi duu, ka o ya yiŋ ni maa. Naa ni sɔŋ tuma. Amin. Zan bɛ duu yɛlli mi bɛ dam maa o ka lahi dira m-bɔŋɔ yaanim bi nyɛli lala daɣiri ŋɔ maa n yab doo bi dili ti banim bi dili ti beenim bi dili n gba ku di lala daɣiri Laɣiri n-beni ku tooi di. Ka laɣ dira m-bɔŋɔ. Laɣiri ŋɔ laɣiri n-beni ku tooi di. Zuŋɔ daba ala ka n dola, ka wana kani, banchi kani. Hal a yi chani puuni n-nyari dagalisi parimi gba, yɛlli kam nyɛla a ni. Ka Naawuni ti lab luhi na, ka a ni laɣiri ku tooi di. Di yɛn dimi. Ka di yɛn di. Di ku tooi di. Di di bee? Fo zaa di ku di. Bɔ n-ku di? A malila paɣa din yɛn di. Ka Jamila ni kuli be yili ŋɔ ŋun zuɣu ka tiri fo nya ni lɔŋ bia maa. Ai. Jamila ni be yili ŋɔ ya ŋun zuɣu. Ka alikauli bia m-bala. Ka bimbo. Ka alikauli bia m-bala. Ti ti paai ti zaa ti ni tɔɣisi. A mi wuni. Ti mina ni mina ti zaa yi ti paai ti kpiimba maa ti ni tɔɣisi. Liɣiri m-beni ku tooi di. Liɣiri kam yi kana dundɔŋ ŋɔ man ni diri. Wai, a zuɣu ka ariziki. Naawuni zuɣu n-nyari niriba. Na ʒi n-nya a kpee. Liɣiri ŋɔ, a maɣishini n-yɛn ŋmaai di ŋmaala ma nuu ni liɣiri ŋɔ. Liɣiri ŋɔ, yɛn maɣishini, tirata yɛn ko gɔŋkola ma mini liɣiri ŋɔ. A mi zaɣisi ka di li, a yɛlli nyɛla a yɛlli. Yɛlibu. A ka paɣa din yɛn tu. Yɛlibu. A yɛlli. Yɛli maa yi ti kana n deeya. Ka di pa taali. Man deeya. Dama n ni mi shɛm nyɛla, ni man diri ku yɛn ni alikauli ŋɔ shee di pali ŋɔ, shee m-pali alikauli maa. Ni alikauli bo, alikauli bo, ka kawana kani ka banchi kani, ka nyɛ mi alikauli, alikauli gbubira, gbubi ʒiya, liɣiri ŋɔ din di. Jamila ku kuli alahaji maa. O n kul o. Jamila. Ka nasara o mini nasara ni alikauli maa ka di pali. Ni ŋun sara, ni ŋun sara, nasara ŋɔ ni, a nya nasara maa. Ka daa bi nya ni a yirila o nyaaŋa. A nya o, a mi o ni be luɣ shɛli. M mi. A mi. N wumdi o damli. A wumdi o damli. To man mi bi wumdi o damli, alahichi ŋɔ damli ka wumdi o, ŋun chana ŋun ka n wum o damli. Ti nya Jamilu o kuli yili maa ni. Liɣiri ŋɔ hali maɣishini yɛn ŋmaai ma pɔŋ, o ŋmaala mini liɣiri. Hali ka o ziya. Tirata n-yɛn ko n kola mini miliɔn pia ŋɔ yee! Wai! Maa ni. A ni paai na ŋɔ maa, zuɣu suŋ zaɣ titali n-nyɛ li. Di niŋ ma nyaɣisim pam. Man gba ku be nimaani maa ka yi yɛla bɔbi ma pam ti paai tariga. Naawuni zuɣu biɛhigu ku neei ka n gbihira, yi ku doya yɛla bela n suhu ni. To, yɛtɔɣ shɛli n ni kuli yɛn zaŋ sɔŋ a pumpɔŋɔ nyɛla a ba ni daa yɛn ŋmaligi. Ni bɔla maa ŋɔ daa yɛlimaŋli n gom li n yɛri li biɛri biɛri ka di bi niŋ ma nyaɣisi di zuɣu ka man yɛn bi mi to yɛlimaŋli din muɣisi ma pam nyɛla m mini n yaba achiri alikauli maa yɛn mini n yaba achiri alikauli maa Bɛ daa alikauli maa, yɛlimaŋli m mini o ni daa gbaai alikauli maa n-yɛli ti daŋ maa pam, amaa nyini ka m bi baŋ. Yɛlimaŋli, lala alikauli ŋɔ maa n yɛli muɣisirili ni nyɛ shɛli nyɛla, yi ti niŋmi ka nasara yi puuni. A yi yɛri shɛm maa, a ni di ti ni a yɛri lala. Ma ka ŋun biɛri m-kpira, a yi biɛri ŋ-ŋɔ ka kpi. M mi lala. N mi lala, to amaa di ku tu ni n yɛla zaŋ kpa ti daalikauli ŋɔ maa polo. Yɛlimaŋli, ɛɛm, alikauli maa di pali maa nuu ni. Di yi ti niŋ ka alikauli maa di bi pali, di yila a sani. Dama man mi ni doya ŋɔ maa, n kpalim domi guui n saha. A wum? Yɛri lala, la ka a yɛli shɛm. Di zuɣu yi ti niŋ ka alikauli maa bi pali, di pali maa sani. A wum? Ka di zuɣu ni yɛra maa, man mini n sim kam ŋun kam beni ka o mi di yɛla, ka di zuɣu di pali laa sani. A wum? M bi bɔri ni a ti niŋ n-tibirigi ti zaligu ŋɔ, domi alikauli teeku bi viɛla. A wum? O daa yɛli ma ni o mini a chiri nyaɣisim ŋɔ maa, o bi bɔri ni di zani tariga. Ni a kpaŋ ma amaŋa ka a pali lala alikauli maa n-ti o. O bia Jamila yɛtɔɣa ka n yɛri ŋɔ. Jamila ʒila a zuɣu ka pana lala ŋ-ŋɔ gba di niŋ a amiliya. Pirinla m ba Achiri daa yɛn ni o je ni o mini a ba nyaɣisim ni bɛ daalikauli shɛli bɛ ni gbaai maa, o bi bɔra ni di zani soli din chɛ ka Jamila gba na ʒiya ŋɔ maa. To di zuɣu n ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala, kpaŋm a maŋ pam ka a pali lala alikauli maa, dama a ba daa kpaŋsi ma li pam ka n ti bi nya a kundi ŋɔ maa ni. To di zuɣu kpaŋm a maŋa ka a pali alikauli maa ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ yɛli m-bala. A yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di niŋ nyaɣisim pam. Ti laamba maa Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni chɛɣiri nyɛla bɛ vuhiya. Yɛlimaŋli alikauli ni be shɛm maa, di yi kpuɣi di yiɣisibu to pam. Daadam yiɣisi alikauli Naawuni yi koli Naawuni maŋmaŋ ku chɛ m-paŋa. Di zuɣu bɛ ni daa alikauli maa puuni Naawuni yi koli n gba mi yɛn kpuɣila alikauli di zuɣu m-pali bɛ ni daa alikauli maa. Di zuɣu a ni ku gbaai a ni yɛli li shɛm ŋɔ maa Naawuni yi koli n ku zaŋ li niŋ jɛma. N ni kpuɣi li nimmohi insha Allah. N ni la yɛn bɔhi shɛm nyɛmi a mi Jamila ŋɔ yaɣ o be pumpɔŋɔ? O beni baŋ ba yili. O ba piri sani, nyɔhi ni baaba sani, o be nimaani. M baŋ ba yili Kumbɔŋ soli ŋɔ maa. Oo oi. O be nimaani. Di ba Naawuni pali ni. Ami, ami, ami. Maa ku yɛli shɛm ŋɔ maa Naawuni yi kɔni nimmohi ka ti kpuɣi maa bee nimmohi ka man yɛn kpuɣi ŋɔ zuɣu Naawuni yi kɔni ni gbaai dabisili n-chaŋ ti puhi ba ka lee ka nya bɛ daalaafee ka wum din be bɛ gba noli ni. To, nyin gba ni yɛli shɛm maa di niŋ ma nyaɣisim pam ni a ni bi zilisi yɛtɔɣa maa, ka gba niŋ nia ni a ni pali alikauli maa. M paɣiya pam, n Duuma ni a ni pali li ti maa zaa. N Duuma ni a ni pali li. To, Alhaji ti bihira yi. To, to. Ni daa yɛliya ni yi tɛhi yɛtɔɣa la zuɣu la, di zuɣu ka n lahi labina ni n tooi wum lahabali shɛli din beni. Alhaji, Kiran daa yɛla n wunti tarigi maa a bi wum. N wumiya. Ti ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu, m bɔri ni a maagi a maŋa ka n yɛl a yɛtɔɣ shɛli. Din chaɣ n yɛla ni alikauli maa, n ku tooi yi di nyaaŋa. Man daa pun yɛla, A nyɛla ninvuɣ mala. Doo sokam suhirila Naawuni ni a mali bini, ka bini maa ti chaŋ ti kpe luɣ shɛli polo din nyɛ o ni yɛn o ni ku fabili luɣ shɛli. A baŋya di? M mi ni nyahi maa, n dihi tab ni bini yi kpe a nuu ni, di ku fabili. A baŋya di? Ɛhɛn. Di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din mi zani tooni maa, di zuɣu ka n yɛli a yɛn ku tooi buɣisi ma. Alikauli shɛli bɛ ni daa zaŋ gbubi li maa. Ka ti daa niŋ alikauli ni bihi maa yiɣisina ban niŋ taba amiliya di daalikauli maa ka m bɔra ni n ti yɛra ka a paai alikauli maa ti ma. Yi daa niŋla alikauli ni Adam Tapooli bia maa nasara m-bala ni o ti yiɣisina o ni niŋ yɛliya amiliya. Domin ka n daa din ka m bɔra yɛn ti yɛla din paai shɛm maa n zaŋ alikauli maa niŋ a nuu ni ka a pali li ti ma dunia ŋɔ hal ni chiyaama. To ya yi ti kan kan yɛla yin pali ti ma. Wa ʒi ti tɛri. Ka n niŋ shɛm maa niŋ ba yaɣisim pam di ti piigila to. A nya alikauli n-daa bala. To amaa di zaa yoli yɛlimaŋli ma ni ku bɔri shɛm maa saɣiya ti ma. Bɛ ni daa yɛla lala maa bɛ zaa lahi baani. Mani n-chaɣiri bɛ maa. Bɛ ni di yɛli ŋɔ ka na benimi yaa, n naan tooi baŋ ni yɛn kpe di ni shɛm m-balim ba ka bɛ saɣi ti bini ŋɔ maa. Amaa bɛ lahi kani. Ti mi daalikauli nyɛla din kpɛm pam. Bɛ wula Fauziya? Amiliya, yɛltɔɣa shɛli o ni yɛri ŋɔ maa, man yubu ŋɔ maa kaman bɔra ni di niŋ. N nyɛla ninvuɣ mara ka a gba kpahim baŋ ni nyɛ so. Amaa ŋuni n-nyɛ li? M mi daa pun yɛliya, Yi di nyɛla yɛtɔɣa muɣisirili kam din muɣisi ya yini ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn taɣi deei li n-zaŋ nyɔɣu yoli m-mali bukaata maa din tu shɛm ti ya. To di zuɣu man ni kani ŋɔ maa, man ku kamina ni n ti baŋsi ya ni Lala yɛltɔɣa maa shee yi saɣi ti ma, a ni bɔri shɛm maa lahibiya zuɣu. To di zuɣu nyɛhi baaba n dala chinchini rabi dibaayi n-bɔ laɣibara ŋɔ maa pa ni n zaŋ a ti ti ya. Yino maa zaŋ ti ma amiliya ka lɛbi o dundɔŋ maa ti. Ʒim kuli, man nu a yɛn a ni daa ʒi zaɣ shɛli la na, dina ku dɔn man bi shihi li. Di man ka paɣa din yɛn ti a bala ti ti di a bini ka di nyɛ bini. Man ni kul yɛl a ŋɔ maa, lala ka n zali. Amaŋmaŋ ni nya binshɛɣu din alikauli maa ni daa zali shɛm. Di zuɣu chinchini maa mini chinchina maa mini liɣiri maa n niŋ yɛda. Ʒim kuli. A ni zaŋ n zaŋ ŋɔ maa. Wula? N ʒi bɔ ku. M bi ya yɛn ku di o ku. Alhaji naa ni kpɛhi duu maa. A ni chaŋ nyɛ puhi yiŋ ni maa ya. Hai, Fozia. Puhim ba. Naa. Alhaji naa ni kpɛhi duu. Fozia. Naawuni zuɣu nyari niriba na bi yaa kpi. A zuɣu ka ariziki. Naawuni labi daanti bi luhi na ni ti gbaɣiri di. Ka a po tii po tuu ni ti ku di li. Yɛtɔɣa bili mana. Naawuni zuɣu ni nyari niriba ni ʒi n-nya kpee. N-ŋɔya chɛla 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 n-ŋɔya ti ni ʒi yili ŋɔ maa. Zom ti Duuma la Naawuni bukaata bɔ ka a kuli yɛn ku ka kpalim bili kɔbisi nu ka di yina a niŋgbuna ni. Chinchini ŋɔ bɔ n-chaŋ ti ʒi chinchini, a mi chinchini maa yuli, a mi di liɣiri ka liɣi shɛli o ni zaŋ ŋɔ maa na. Zom ti Duuma la Naawuni. Wula ka ninsal bɔri ni o nyahi a nintam ka a po tia bɔri naanzuu baandi a nini? Wula? Nasara maa yaɣiri pun mi. Nasara ŋɔ kuli beni, o mi kuli chaŋ ti ʒini ŋɔ na ka a suhu maai. Bɛ ŋmaai bee zipiligu ka a bi yɛra ka boli niŋ lala ka lahi nyɛ kojɛm ni ti niŋgbuna maa a ku bɔrila biɛɣu kam ti be fitiina ni. O di alikauli maa kaman di zɔri. Ŋun yɛli maa ŋun baani, ŋun pali lala alikauli maa ŋun baani, ka lahi di zuɣu alikauli ka ti dibu, alikauli ka dibu, alikauli ka dibu. Fozia yɛtɔɣa, a yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli, a lihi di yɛtɔɣa di luɣ shɛli di ŋmanila a shiri mali yɛlimaŋli biɛla. Dama kamani chinchina ŋɔ, n tɛha zuɣu ku paai yuma anahi m-bala, man bi tooi nya chinchini taaba. N lahi pahi Alhaji ni daa kana ka kuli hali ni zuŋɔ yuŋ yi kuli lahi paai a zaŋ bindirigu maa di dibi di balimi di balimi ka di diri ŋɔ Sapa bihi daa yɛn ni o naan paai ya yaɣa ti di yɛn paai to ka alikauli ŋɔ di biɛri mali ka alikauli ni ti dibu Kpim maa lan yɛn neem na ba lebi ti bo kawana ni ban chi zali ti pahila ŋɔ maa ka ti yɛn niŋ ka di niŋ ŋmaabu. Ka wula ka a be shɛm maa? Ka nir kul yɛn neeg a nini ka a guura, ka nir yɛn nyahi a nintam ka a bɔri naanzuu baanda. Wula jimdi yɛla ni? Yɛlimaŋli Dagbaŋ kpamba yɛri ya ni ninsala a ni mali binshɛɣu a zaŋ li mi bo a ni ka binshɛɣu. Yɛlimaŋli ka a yɛri ya chaɣ nyɛ liɣiri maa chaɣ nyɛ ŋɔ. Chaɣ m-pii ka. A ŋun ti di a ni je so zaɣisi maa ka gba bi zaɣisi ŋun yɛn di. Chaɣ m-pii ka din ti doli nyaaŋa ka o zaŋ na nyɛ n-gba kabisi o. Ŋɔ maa ŋuna chaɣ m-pii ka a ni daan ayi, ata, anahi, diɛ dibanu, diɛma ni yaa chɛ li taai gba a ni zaŋ li niŋ a binŋmaa ŋɔ ni yi pali ŋɔ zuɣu lallalli n-zaŋ wɔbisi bihi nyaaŋa ka kpɛna diɛ ŋɔ ma yi zaŋmi da ʒiɛri. Ka miliɔn pii din bala maa. Miliɔn pii maa. To miliɔn pii maa ŋun yaa ni taai amaa ku taami ka di sa don man pun pii din ni da banchi ni kawana tiri du amaa ni taai ti ku zabiri zuɣu ti ku zabi a ni zaɣisiri maa ka gba bi zaɣisira ma o naan ku lan yi yili ŋɔ na deebu maa n taari o maa kuli tim o tibili o nya o kuli n kahigi maa maŋa ka lɛbigi a nini niŋ o din yɛn niŋ ka liɣiri ŋɔ yirina n ŋɔya bisa tima la suna guli Bia ŋɔ ni neei maa n di ka liɣiri chani chaɣ yaha ŋma chani yaa n ka puhi suna maa. Yaɣa ni yaɣa ni Eh, to, ni ŋuna. suna bi chana ka di tooi bia gba kuyili ni lahi chaŋ. To, ni ŋuna. Na n labisina. Di ŋmanila man tam poya. Lala? Hoi! Suhupiɛlli ka gom. Lala n-nyɛ li. Nyama, a bi nya ni kpuɣi sariga? A yuŋ soli ka n deei n lumi n kul ʒila kpe ŋ-ŋɔ ka m bia ti bɛna. Oi! Ashe o kpaŋ o maŋ paai. Ka n suhu paligi hal ni ti yɛn ni puli bala, nyama. Lala ka n suhu paligi. Oi! Lala ka n suhu paligi. Hmm, ka a saha kam bia niŋ viɛnyɛla. A nya lala. Oi! Ti bi ni bɔri ni bia goŋ kuna nti be shɛm m-bɔŋɔ. O ku niŋla viɛnyɛliŋga bɛ ni ku bɔri ni bia be shɛm. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu man ni di yɛn yɛm o ni di ku kpaŋ sariga ŋɔ kpɛri ni a sani maa, n di kpɛrimi na ni n ti teeg a alikauli la yɛtɔɣa. Din kul sa a suhu ni shɛm maa, lala ka di sa n suhu. Tɔri naa maa. N-tihi o ni be ni din dahim gaŋ m bi gbihi la di zuɣu. Di zuɣu o ni kul paana din ka n daŋ yɛl o. M min o ʒim ti ni kul ʒini din ka n daŋ yɛl o, yi o kpaŋmi o maŋ ka o pali lala alikauli maa. Dama ninkura maa n-daa mi bɛ ni nya binshɛɣu ka zaŋ ba gbini taba. A nya o, ka bɛ yi ti kani ka alikauli maa yi bi pali, ti ni tooi gbihi pali ti nina. Wai, gom kani, bɛn bɛri mi yɛli ni alikauli ka a yaa ni. Tɔ! N Duuma ya Naawuni ŋun dee ni ku chɛ ka bihi ŋɔ maa suhuri pa tab shɛm maa, nyama Jɛmila gba zaa yi kul beni beni ti kul kpɛna. Mali niŋ sarigu ni nyɛ shɛli m-bala ka n sir o. Mali niŋ sarigu ni nyɛ shɛli, dini m-bala ka n sir o. Domi bɛ banim maa n-daa kul zaŋ ba zaŋ gbini tab shɛm ŋɔ maa, Wai, tinim gba zaa yi bi pali lala alikauli maa, ti ku nya gom bihi. Iin, di zuɣu Naawuni ni mali ba ti ti. Naawuni ni chɛ ka bihi ŋɔ maa ni kul gbibi shɛm ŋɔ maa, tinim gba zaa suhuri ŋɔ maa ni ku kana ti gali shɛm ŋɔ maa, ka bɛ gba zaa suhuri be lala. Iin, wai, to Naawuni beni, Naawuni beni. Ami, ami, ami. Dammi ka a bɔɣiri ni kpɛma. Hey! Gafara. Gafara. Eh, gama. Amara. Na, gwarin bɛ wula. Ba Yohani baaba ka ni bɔra. Ŋuni n-ʒi o dundoli ni. Amara na tuma be na tibira oh jima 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 ah ni na bo banga be Ba nasara ma nasara. Nasara. Eh. Nasara. Ba da ba da ba. Oi, aguna. Oi, amara ba amara ba amara. Oi, oi, oi. Kayo mbewula. Goro mbewula. Tida ba. Na. Eh. Fozia. Fozia. Na. Oi. Marna. Wum sani maa. Na bɔrimi na ti daba na ti gbihira mi ka yiŋnim maa bɛ. Bɛ zaa gbihiya. Nasara. Nasara. Aba so yɛltɔɣa daa kuli bi Oh! to Nasara. To ŋuni m-bala Dee n ba dam taɣa poli. To o bia maa m-bala. Ti daba ayi. Na. A kpaŋ maa o bi niŋ ka o kali hali. Ni o kuli maa ka yi ni o kana ti puhi ti. Ti mali alaafee. Mi gba mali alaafee. Ama ama be wula. O mali alaafee. To to di niŋ daba ayi. Ti ni ku be tiŋkpaŋ ŋɔ maa ti fɔŋ ni chandi di Di ni bi yi to ba di ti niŋ putuma saha ŋɔ maa to alaafee ŋuna mi Alaafee na to sa. a ku kama na ti puhi Kul na ka yan ti puhi. to ti paɣaya ti paɣaya ti paɣaya Raadu maa ma ni tooi labi ti tum o tuma di yɛltɔɣa shɛli yaha To ni ku na maa dee tɛha ka ku nyɛ bimbihi mali na yɛn dee. Fozia ni o ʒila bimbihi mali na. To ma nyɛ ka o ʒila lu ti ti. Di lɔɣu kuli deerimi zaŋ ti o. Naa ni yɔri sabili. Ka ka na a labi yiŋa bee tɔriŋna shee dahin shɛli m-bala. Baba Naawuni deei suhu. Yɛltɔɣa shɛli din lahi pahi ka n yɛn kpɛri di biɛla ka ni kuna maa m ma yɛli ma alikauli shɛli din daa be bee ti ba ni ti ba ni ti laamba maa ni daa lo alikauli shɛli zaŋ chaŋ mini Jamila sunsuuni. Alikauli? Di o daa bi sɔɣi ma ka yɛli ti laamba maa m ba mini Jamila ba daa lo alikauli zaŋ chaŋ mini Jamila biɛhigu polo. Fozia, Fozia, a wum yɛla ŋɔ? Ŋun ba mini Jamila ba, a ni ŋɔ ka tiŋgbɔŋ yɛltɔɣa m-bala. Jamila malila ba ti paagi a. A nyɛ zaamani bee? Nyama, so mi ti ku kpe yɛltɔɣa ni n-lim o zabiri. Dee nyini ni nasara bee dee bɛ ni bo sara? Fozia, chaŋ kana. Jamila la, o nuu be yɛltɔɣa ŋɔ maa ni. O nuu beni. Zɔri, Zɔri. Alikauli shɛli ka a mini Jamila yi. Gɔmnan baaba, labisimi o loba ʒiɛɣu ti o. Yi pa shɛli loba ʒiɛɣu maa zuɣu ka o baŋ alikauli shɛli zaŋ ti o. Zaŋ ti o dema bin chɛma dema chɛma zaŋ a bin chaŋ kpuɣima. N kanna ni yɛn yɛli a yɛltɔɣa shɛli nyɛla a yɛn je mi la maa eh eh mani n wubisi n mi zalo la zaashee zuŋ a ni kana yili ŋɔ maa chɛ a zuŋɔ niŋ a piligu ni a bahigu m bi lahi bɔri a yɛla n zaŋla bia maa zali zaashee m mi bi bɔri ni a niŋ yɛrim o nini di zaa man bihi lala ka bɛ ku nya luɣ shɛli din viɛla n-zaŋ bia zali ka yi niŋ ŋuma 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 n-kpuɣis o tibili n-kpɛh o yɔɣu di zuɣu. A yi kuli nyin yɛli ŋun tim a maa na ni a ni kana maa, Jamila malila zaashee. Di zuɣu Naawuni ni yihi a daliri puuni. Ei, o bia, boli Jamila maa. Ei, Jamila! Jamila! Naa! Kamina kpe. Dama bia maa o nuu be dini. A mi a ni booni ka o Bia maa nuu be dini. Yɛn yɛla bia ŋɔ yɛltɔɣa jɛna a wum. Jami! Ka na mɔamɔa ka bɛ ŋubila kpaa muŋmuŋ ŋɔ maa. A mi bia A bi mi o. Ni o ŋmari shɛm. A lee o ka o yɛn niŋ ti ma. Nyini, a bi mi o. A yi ya ka yi sɔɣi yɛltɔɣa ka o nona guŋguŋguŋguŋ ka guma chuɣu maa n-ti ʒiya ni alikauli. A bi mi o ka o ʒi loba ʒiɛɣu kpɛna yili ŋɔ. Nyini, chɛli m-mi o. Nyini, a mi o bee a bi mi o? A mi o bee a bi mi o? Nyini, a bi mi ŋumbɔŋɔ? Ka a bi mi o niŋ wula ka na kahi ti teeri alikauli yɛla? A ni tooi yɛli ni a bi mi ŋumbɔŋɔ? Tɔ, ni o bi mi a. Zɔri a mi o. A ni kana ti bɔhiri shɛli maa a mi o. Eh? Mi o. A mi o? Mi o. Eh, di zaɣ jia. Eh? Jamila maa m-bɔŋɔ. Eh? M mi zaŋ o mi ti. Di bi naam maa. A yi ku ŋun yi yɛli ŋun yɛla alikauli shɛli ni alikauli bɔ alikauli bɔ maa ni alikauli maa ni di kaniya. Ni di lan kaniya. N daa kom ni a kɔbiligi ni. A baŋ ya bɛ eh? Nasara bɛ a yuli ni n daa ni di kom ni a kɔbiligi ni yaa. Di zuɣu ni Naawuni ni yahi a daliri polo ni yɛli a maa zuŋɔ a ni ku kpɛra yili ŋɔ ka lahi yɛn yi shɛm ŋɔ maa tɛha di nyɛla a piligu ka lahi nyɛ a fahigu. Di jii m-bala. Man dee ni yi ti lahi pali a yili ŋɔ sambani ni hal ka a baɣisi yili ŋɔ dikpuna gari. O nyɛ saɣivuɣili. Di saɣiya. O nyɛ saɣivuɣili. Dagbaŋ yi ti niŋ hum, nyin baŋ ni yɛlli n-nyɛ li. Di zuɣu. Yi ti zaŋ ti tuma a tuma. Yisima. Yi ti zaŋ ti tuma a tuma. Puhi yiŋnima maa wumiya. N ku lan puhi yiŋ na. Eh, m bi ti a maha. Man bi ti a maha. Ka a niŋ ma Naawuni deei suhu. Man yaa yaa puhi yiŋnima. Eh, di chɛbisi a mi. Naawuni deei suhu. A'a, ya yɛn bi ti a maha. Yaa puhi yiŋnima. Di tu ni a wum ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, dama yɛtɔɣ shɛli din beni ka n yɛn zaŋ sɔŋ ka yi. Ka a mi li, ka di niŋbu saha a di ti bi niŋ alahiziba. Bani ka a yɛn zaŋ sɔŋ? Wula, a yɛn lari ti mi ŋɔ? Ya, bani ka a yɛn zaŋ sɔŋ? Ŋun yɛn deegi a yɛtɔɣa sɔŋ yi? A dɔŋɔ ka ti a lari o maa na. Ni yiri yili ŋɔ maa? Oi! M bi yirila zaa maa. Fozia. Ni labina. Fozia. Din kum ka yɔŋ nim so ti kuŋa. Ni labina. N labina n ti liɣisimi bee a yɛn vuti mi? Ni labina. Yili ŋɔ ŋun leela n yiŋ maa. Naɣ dahin shɛli ni ti gbaai Jamila nuu ni n yi yili ŋɔ. N gbaai Jam? Napɔŋ yɛn ŋmaai. Nyini n tiɛha n nyaŋla a yiŋnima bee o? Nyini a yɛn labina maa n ti vuti mi bee? Yili ŋɔ ŋun leela n yiŋ maa o. Nyɛ ŋun yiŋa. Eh? Naɣ dahin shɛli ban yi ti gbaai Jamila nuu ni n yi yili ŋɔ, dindali ka n napɔŋ yɛn ŋmaai yi. To dindali maa ka m mi bɔri ni n yi a, dindali ka bɛ ni sɔɣi a. A yi wuhirila a dabilim, eh? So ŋun dabilim pilibu shee je nyin dabilim naabu. A yi wuhirila a dabilim, so din pilibu shee ka yɛn di naara. Ehe. Ya ya a bi yɛla saɣisi o a bia ŋɔ bia ŋɔ ka a zaŋ a bia ti a bi ya bia ŋɔ ka a zaŋ a bia ti a bi yɛli ŋɔ maa. Jamila maa n-shɛ maa nyɛ m-bahi gari di vooi gari di vooi n-do ŋun chani yɔri kui kui ka bu n-tam siminti zuɣu ŋɔ gari gbaagi o yi karimbaani. Wo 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 Fozia a daa pun yɛli ma. A daa pun yɛli ma. Jamila yɛltɔɣa chani a wum li. Ŋuni n-yi ʒi o na, ŋuna. Ashe ti daa bi di balim yɛla daa lebigi ti. A bi niŋ nimmohi ŋɔ yɛn di a la vi zaa ka a di vi luɣ shɛli a ni zaŋ o zali ŋɔ. Man mi bia ŋɔ, man mini o be duu. N yɛn yɛli a jɛli n-yɛli a bi niŋ nimmohi ŋɔ n-di a vi a zaŋ o shɛli A nona guŋguŋguŋ ni o ni alikauli. Bɛ zaa alikauli maa maŋmaŋ bia. Ni o ba ni n-daa ŋun mi bia. A zaŋ a yɛla chɛ ma. Ban daa maa bɛn lan bia ba lee nyini. Ka bɛ daa gabili ti lahi. Jamila yɛn nyɛla o tuma. A bɔɣiri wuhi ka bɛ a bi gari chim ma bini ŋɔ a ni nya. M ma alikauli maa m ba nyɔhini baaba bi mi di yɛla. Kai, a ku tooi yɛli ma lala? M bi mi di yɛla wula? O bi mi di yɛla m ma. Wula ka o bɛ mi di yɛla? O mi di yɛla. Ma nir ni mi bini yɛla ka a ti chaŋ ti bɔhiri di zuɣu ka o yɛli ni dee ni o pun zaŋla Jamila ni o pun zaŋ Jamila zaŋ ti doo. Alikauli din yɛla ka o mi, alikauli din ka o yiɣisira. Hi! Kai! Kai! Ma o yiɣisi alikauli maa. Bɔzuɣu! Bɔzuɣu n-yiɣisi li ka wula? Ka miri yɛla ka ti yiɣisiri alikauli. O bi miri yɛla m ma. O miri yɛla ninvuɣ sɔɣu n-nyɛ o. Ai, nini ŋun niŋdi bin yɛla yɛtɔɣ shɛli o yɛli ba nimaani maa, Naawuni n suhu ni ku yiɣisi. Naawuni yuya ka o nyɛla ninkurigu, o di nyɛ ban kpee. Naawuni yi kɔŋ din di yɛn paai dundɔŋ maa maa, di naan kul viɛla. Ni miri ka n lan zaŋ n napɔŋ nɔla dundɔŋ maa ni. Ni miri ka n lan zaŋ n napɔŋ nɔla dundɔŋ maa ni, m ma. O bi yɛli ninvuɣ sɔɣu n-nyɛ o. Ninvuɣ sɔɣu n-nyɛ o, di pilli ni di bahigu zaa o nini ni. Ma, ni di bɔri ni a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli, zom Naawuni ka yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. Alikauli ŋɔ maa, wula ka di daa lee pili? Zom Naawuni yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jamila, nasara. Ngwaya. Ŋɔ tuma din ka Dagbaŋ kpaŋ maŋa nyɛ ka yɛli ma ni nyɛvili lana nyɛri alahiziba ka ti nyɛ lahizibu shɛli. M ba din na garima ka n deei. To Dagbaŋ yɛliya ni bari yɛn kani ka yɛli pa baɣa n bɔŋɔ. Ai piɛla o a wumya a naai yɛla. To zunzuŋɔ ŋɔ maa wula ka di wuhiri ti ma? Di wuhiya ti daalikauli ti ni ti kani ka chɛ ba bɛ daalikauli ni gariti di ŋɔ. Di lan yɛli, O to di mi niŋya ka yɛtɔɣa maa niŋ kpiɔŋ. A yi mali a yɛlli ka paɣa nuu be di ni, di lɛbirila gabi kpiɔŋ. Di malila daŋko. To di paɣa mi kani di chihim maa, di mi ni niŋ ka m paɣa beni ŋɔ maa. Ma di saha alikauli maa palim ma. Maa ka bɛ yɛliya ni bari yɛn shi ka yɛli yi ni gaɣili n-wuhi di maŋ ni yi niŋbu shee din girigi luɣ shɛli maa pa di ka a yɛn niŋ. To maa nyɛla bɛ o. Di niŋla mali niŋ a mi mali ku maagi n ni yihiri ba shɛm. M ba chiri, wumma. Alikauli palibu di nyɛla salo. Ya alikauli palibu di nyɛla salo. Ninvuɣ yino yino bi tooi paari alikauli. Faashee shɛhira. Ma shɛhira ka ŋɔ alikauli ŋɔ kari ka ti ka. To di zuɣu din niŋ ka m paɣa beni ŋɔ maa m bɔri ni o yɛli o daŋ zaa ka bɛ mi di yɛla a mi ni kuli a sim ni nyɛ ninvuɣ so kam ka o mi li. Inshallah n dan ʒe kam ni mi li. Din chani shɛm to di zuɣu di yi niŋ ka alikauli ŋɔ maa gbaai m bi tɛhi ni din tooi nyɛla din yɛn ti chihi. Di ku lahi ti chihi bini. Ka pa laa ti n-lee bi pahi laa zuɣu naɣ zuɣu ti nahi. Bihi maa m-pahi ti ti. Ka ti ni pahi. Ka na ti tam na m-pahi ti ti. Lala n-nyɛ li. Ka ti yaa pa ti yi ko. Ti paɣiya. A nya din daa kana shɛm. Di mini n daa nya bihi maa zaa yoli, n suhuri daa gbaala taba. Kaman yi banim suhuri ni daa ka tab shɛm, din daa chɛ a bi zaŋ ya taba, ka nyɔhi ni baaba ti yaɣisiri ninvuɣ sɔɣi. Ma, ni bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli, a nya alikauli ŋɔ maa, alikauli maa ni kpuɣi ti paai shɛm ŋɔ maa, di pala alikauli shɛli din ni tooi yiɣisi. Di zuɣu soli kam man nasara ni yɛn dola ka alikauli ŋɔ maa pali ni doli li. Hali di ʒɛya ni di dimi n nyɛvuli, Naawuni yi kɔni ni doli li ka alikauli ŋɔ maa ka di pali. Ma, o yɛli ma ni n lahi kana yili maa ni. Yili maa ni mi, di leela n yiŋ maa. M ba Nyɔhani baaba yiŋ maa yɛri leela n yiŋ maa yee. Naɣila dahin shɛli ni gbaai Jamila nuu ni n yi yili maa ni, dindali ka yɛn gbaai yili maa ni chani. Na pahi n suɣilo. M ma m-pahi suɣiro wula? Ŋɔ suɣiro nyɛ pahibu nyɛ dini? Ka ma chɛli niŋ kuriti ti yiŋ sambani ŋɔ. N ku yɛn yim ti nya ba ka bɛ kuri takɔbi ti ma. N pahi n suɣilo. Nasara, dim suɣilo, pahi n suɣilo. N yɛla ni a pahi n suɣilo ka ti doli li biɛla biɛla n-nyɛ din nyɛ n chaŋ shɛm. N kuri takɔbi ti a ka a niŋ dini. M ma ka yɛla kam n-doli baalim baalim ŋɔ maa di yaɣi baalim baalim doli. Di ni pa chaŋ ti paai luɣ shɛli polo maa, di yi pa takɔbi n-tum tuma, yɛla ŋɔ maa ku tooi mali. Di zuɣu m ma yihimi a nuu yɛtɔɣa ŋɔ maa ni. Pahi n suɣilo. Ɛhɛn, ma ni bɔri shɛm, yihimi a nuu. Pahi n suɣilo. Ma ni yɛn niŋ shɛlikam ka yɛla ŋɔ maa mali ni niŋ. Takɔbi ŋɔ maa yuli ka n je niŋgumda. N kul je niŋgumdi di yɛtɔɣa. Di zuɣu dim suɣilo. Takɔbi yi ti be luɣ shɛli, ma zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa m-bala. Ma wum a ni yɛli shɛm maa. Takɔbi maa n-yihir o nuu ni, amaa ni yɛn doli shɛli kam, soli kam n-kpɛhi Jamila nuu ni ni doli li. Suɣilo biɛlabiɛla. Ai, ma ti yɛn zaŋ suɣilo doli yɛla nti ku nya nasara di puuni. Ʒɛmani soŋga, ʒɛmani baŋgbaro, ʒɛmani paɣa, ʒɛmani duŋkoro, ʒɛmani ariziki, ʒɛmani niri m-bɔri li, ʒɛmani ariziki, ʒɛmani niri n-nyari li. Ʒɛmani soŋga, ʒɛmani baŋgbaro, ʒɛmani paɣa. Undertaker. Alhaji. M boli ya mi na ni n ti tin ya tuma. N mi dihi tabili ni tuma maa yɛn tooi tum ni. Saɣim binjiɣinli. Boss. Alhaji, tuumda. Tuma maa mi nyɛmi bipuɣimbila ka n niŋdi kore ka bidibili so yina ti sabiri bipuɣimbila maa ninni ka m mini bia maa ba ka ti goli bidibili maa je ni o yim bipuɣimbila maa yɛla ni ka o zaɣisi ka o zaɣisi ka na doli bipuɣimbila maa ka bipuɣimbila maa ba ka o yɛli ma ni m bɔri nachin kpɛma ka bɛ kana ti pahi o zuɣu ka bɛ bɔ bidibili maa ʒi. Di lahi niŋ ka bidibili maa zaɣisi ka niŋ ti pa wumli ka lahi labina bipuɣimbila maa sani. To di saha ni ka yi mini o gbaai bidibili maa m-baŋ ti ni yɛli ŋɔ shɛm. Shɛli polo n ku lahi nya waligu. Yi wumiya? Saɣim binjiŋli. Boss. To di zuɣu ka m boli ya ni dihi tabili ni lala tuma maa yi ni tooi tum li. Alhaji, a puhi ti tuun shɛli ŋɔ maa, tuun bili n-nyɛ li ti ti. Alhaji, a mi mi ka mali nachin kpɛma n nyaaŋa, dinzuɣu a ni puhi ti tuun shɛli ŋɔ maa, di chɛ a suhu zɔhira. Di zilisiri ni ti ku tooi niŋ li. Tuun bilifu ŋɔ n-nyɛ li n-zaŋ ti ti. Di ni niŋ ka yɛlimaŋli gbaai ba di sani. Naawuni gafara. Nyin na ʒi m-puhiri ti tuma, ka ti kɔba ni chɔɣisi, domi chenji be a sani. Liɣiri kam ka yi mi yi bɔra, n nyɛla ŋun ni tooi tin ya, ka di zuɣu kam ka yi yɛn niŋ, ka nachimbil maa yi lahi labina, ka yi niŋ o, yi mi ni nya yi liɣiri. Yi wumiya? O ti ni tiɣi Alhaji. Ka a Latika, Alhaji. Cham ti zaŋ a nachimba maa ka yi laɣisi ʒe luɣ yini, ka n kana ti kpuɣi ya ka ti chaŋ. Kalayo bia. Kalayo. Naam, chief. Ka jagoa bia. Chief. Ti mi ni nimmohi ti ti nimmohi ti ti yɛli maa kama ti paai nimmohi yɛltɔɣa. Ɛɛ bia maa bia Jamila. Ti ba bi nya o. Oh, i bi nya o. Oh, i bi nya o. Ya gbaag o na. Ɛɛ bɛ ni zaŋ ɛɛ waɣa shɛli waɣa shɛli ka bɛ yi ti puuni maa. Di bia. Sambani, ba bi je sambani. Wai, ka bɛ na ka ti. Oh. Izage. Eh? Eh. Ti Ka in kana so kuma. Na bi ma so pizza ke ni. O bi ani, je bi o ka dun do. Paɣasaribili maa o be inside. O kani ai. A dun don ka yi ba. N bela du ka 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 di ku niŋ ma kaman di chɛ ni n lihi bia maa zuɣu. Ka so yɛli ni ninvuɣ kpɛma ka yɛli ni ka ti n ku binshɛɣu ka ti yɛn yi ti yuui. Di ki yɛn deei ma maa. Ya ti bɔr o shɛm. Di tɔɣa yɛn paai ma. Zarula. Eh? Nyɛla nachimbili so. O zaŋ yi ŋɔ Jamila kpɛri. Ka o niŋ bo n-kpari polo? Molo n-kpari tiŋpuuni polo. Tamali polo. Yi wumya bɛ o. Ni nachimbili zuŋɔ kpa tamali polo. O yɛ soli maa. Jamila! Ka bɔ a ʒiya kuli? Fire! Kai! Nachimba ŋɔ yɛn dihi ma vi. Di pala ŋun yɛn di vi dahin shɛli. Nasara! Naawuni gaafara ka n so ka a yɛn nya nasara. zɔri wula? Eh? N nyɛla nachimbili so. O zaŋ yi ŋɔ Jamila tɛri. Ka o niŋ bo n-kpari polo? Molo n-kpari tiŋ puuni polo. Tamali polo yi wumiya bɛ o ni nachimbili zuŋɔ kpa tamali polo. O yɛ soli maa. Jamila! Ka bɔ a ʒiya kuli? Fire! Kai! Nachimba ŋɔ yɛn dihi ma vi. Di pala ŋun yɛn di vi dahin shɛli. Nasara! Naawuni gaafara ka n so ka a yɛn nya nasara. Kondo! Yes, boss. Saɣim binjiɣili. Ti niŋ mistake pam. Ni ti ni chɛ o zaŋ bia maa yi luɣ shɛli. Saɣim binjiɣili. Zaŋmi niriba ata ka yi kpe ŋ-ŋɔ. Hey, ti chɛma! Kondo! Iban kpalim ma, Iban ka ti kpe ŋ-ŋɔ, ti chɛmiya! N zoma zaɣ niŋ bee zaɣ kpiŋ ka ti yi nya o, ti bɔra. Ti chɛmiya! Chɛmiya! O ke ka shɛ a ni shɛ ka jɛn kum bari maa di gbunni ti kpaŋ ŋɔ ti kpaŋ ŋɔ n kpɛnya polo chaŋ ŋɔ Wula ka n daa yɛra? Aa fɔnvuri a daa yɛma ni a ni kuni maa a ni labina ka n yɛl a a baŋmi kaman so ninvuɣ yɛrilim ni naari shɛli nimaani ka so ŋun ninvuɣ yɛrilim yiɣisira m-piina. A wummi ni a nyɛla ninvuɣ yɛriga. A bi zo ma dabiɛm, a mi bi ti ma jilima. Di zuɣu zuŋɔ gba bɛ yɛn zo a nambɔɣu. N yɛn niŋ o biɛrim kam niŋ ya o n-tin ya soli. A daa yɛli ma wula? Ni a ti yɛn yi yili ŋɔ ni shee a gbaai la Jɛmila ni yi yili ŋɔ bee o ni a ni labina a mi ti yɛn yi a ni gbaag o yi ka shiri gbaag o a gbaag o yi bee a bi gbaag o yi? A gbaag o yi a gbaag o yi bee a gbaag o yi a tiŋ yi waɣa tiŋ bɛ tooni a foori a ni neesim maa niriba bi gaba ni neesim. Ma pahi suɣulo a kpukpaŋ bila n-kpɛma. Kala yo. Di zuɣu boss. A di wahala pam mɔɣu maa ni. To boss. Shɛɣu zo maa ni bia. Boss. Bia ŋun mila guubu to amaa bia ʒi sɔɣibu. Bɛ ka lahi m-bala boss. Lala n-nyɛ li. N tum taali n ku lahi pahi lala. Fɔŋ a noli. Ti ma soli. Hey, ku chɛliya n zo maa ti kala yɔbu. Ka o buo viɛnyɛla ka o baŋ ni o ku garo mi yaa. Chaŋ o baŋ ni ka o kpee n-nya. Kala yobu! Boss Bona! Boss! Kuma isi apa? Boss! Chalala! Hey! Hey, Jaguar! So, nyini na wo pupu. Kala yobu! Boss! Biɛri yaya boss. Di shibigi n-nya. Kondo! Yes, boss. Niŋ zuɣu! Chɛ ti ku bukaata. Yaɣa do chɛ. A ka lala. Naa ku diɛ laafee A ka lala. Na ti ni kpa naa tuo dihi niriba vi. Ŋun bɔŋɔ maa yaɣa ʒiri o kuna. Ka bɛ yɛn zaŋ a chaŋ ti niŋ luɣ shɛli ka a niŋ kuna maa lulululu ka kuligi ni zimbila ka a guuri doli ŋun bɔŋɔ ni a chaŋ ya. A ni nya bɛ ni niŋ o shɛm maa, kul lan yi dol o ka a nya a cheechi din ni ti so ŋun dunia dini. Lan chaŋ ti dol o ka a nya n ni nya zaŋ a mi tib a ka bɛ niŋ a bɛ ni niŋ o shɛm maa. Di ti tib o tuhili, a ni lan dol o. Nyam bia ni je o maŋ ka yɛn ni niriba ka o chɛ. Yaɣa dol o chana. Dama dɔɣi o. Yaa n Duuma lan Naawuni, suhira binnamda Duuma, bɛ ni gbahi ma bihi ŋɔ gbahiri shɛŋa dama m bi mi bɛ ni be shɛli. N Duuma Naa, n tim ba nasara, n Duuma Naa, n tim m mini ba nasara. Tim ti nasara bidibisi ayi ŋɔ zuɣu. Duuma na Naawuni, alikauli n-nyɛ li. Di polo ŋmɛla nyɔɣu chaŋ ti kpɛri ni, Duuma Naawuni. Banim daa bi zaŋla bɛ zuɣuri n-zaŋ gbahili taba m-pali alikauli ŋɔ, ka bihi ŋɔ ti yiɣisina ka ti gba ni ti tɔɣi alikauli ŋɔ. Duuma Naa, nyini mi yɛli ti ni ti lo alikauli ti pali, ka bia ŋɔ yina ni o ti pali alikauli ŋɔ. Ka bidibisi ayi ŋɔ po ti ni ti ku tɔɣi alikauli ŋɔ, n Duuma la Naawuni. Tim o nasara di zuɣu, a nam yi ku kuumi ka n suhu ka ŋun yɛn zab ti zuɣu, Duuma Naa di kpalim a sani. Nasara yi bela luɣili kam, wulimpuhili, wulinluhili, nudirigu ni zaa, n Duuma Naawuni, nyin zaŋ ti ti nasara. Bidibisi ŋɔ zuɣu, n Duuma la Naawuni ti ti nasara, n Duuma la Naawuni. Yanni na sani ka ti zaŋ Jamila zɔri ka bi gbahi ba. Di so zaŋ loori maa yina ka m mali shee yina ka ti chaŋ. Niŋ yoma, niŋ yoma, tinfaŋ. Duuma Naawuni, Duuma Naawuni, di shiri nyɛla m mini Jamiila ti yɛn ʒinimi ni Naawuni farila Anabi sunna Duuma Naawuni suhura nira ŋɔ ni yɛn di ma zualinsi shɛli ŋɔ Duuma Naawuni zanimi nyaaŋa sɔŋmi ma. Yihima muɣisigu maa ni. Yihima muɣisigu maa ni n-duuma Naawuni. Amaa ti banim maa daa bi niŋla alikauli maa zaa ti n-duuma Naawuni. Amaa a je alikauli yiɣisibu n-duuma Naawuni suhira. Alikauli ŋɔ yiɣisibu zuɣu ka a niŋdi maa. N-duuma Naawuni suhuri niŋ pɔra. Ŋuni n-yɛrigi o tɔli? A gba yahi saɣi lala? To suŋ a kpiŋ maa, o ko n-nyɛ a la yim, pa kpiri pa tim, ka a lab a Duuma Naawuni sani. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jamila! Hey! Isibia, Isibia! Hey! Isibia! Hey! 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 Hey, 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 hey! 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 Sorry. Chief. Boy! Ikpe maa bịa. Chief. Idi ma bi. Nwa ya bụ ID. Eh? Ye bụ ID. Chief. Nzoma dam ti din Wa bi dam ti din karo. Wa dam na ngar ti shɛŋa. Ni shi yɛla ni ninvuɣ gbaliŋ ŋɔ zaa ninvuɣ yino bu nyaŋ ya ka zaŋ ti ni je ni o zaŋ so zo maa zo. Bɔzuɣu ka ti ku liɣiri maa? Oi! Chief, nabiri niŋ ma ka zahim li maa n-ti n lɛbigi la, m bi lahi nya n zo maa. Oi! Hey, vihi ya yi maŋa, yi di binshɛɣu. Yi di binshɛɣu din bi tu ni ninsal di. Dama n ku tooi, di ku tooi, hankali hankali ku tooi deei li ni niŋ wɔɣira, wɔɣira, wɔɣira awɔi bee wɔɣira anii ka ninvuɣ yino bu n-nyaŋ yi zaa ka zaŋ paɣa zo. Nazo chief ha so bolo gba taba mi. Boss, chɛ ka o baŋ ni ti ni labi ti n gɔbu shee na. Ti ni labi. Di zuɣu ka n deei yɛri di bɔnku maa. Saha ka di bɔnku maa. Yi jiri maa yi bi gbihi. Alhaji. Alhaji. Kuma ni ba na sarama bi ma. A wahala na da arziki. Di bahi yoli. Hoi, di ku tooi bahi yoli lala. N chaɣiri bahi yoli. Di ku tooi bahi yoli lala. Yi ba ba. O mini nasara bi baani. Hey, yinima, kino ka bɔhi maa. Ye bia maa mini nasara baani. Boss. Afa baba, ye ka bi zaŋ bia maa niŋ. Lihimbo, bɛ ŋun ninvuɣ yino maa o bula bɛ zaaha m-bu nyaŋ ba ka zaŋ bia maa. Hey, yini, o bia maa, ye bia maa baani. Hey, hey, ye ka zaŋ bia maa niŋ. Gula ko ni ko. Alhaji, niŋ solo. Better life. Nothing take another action. Ti ku tooi chɛ ka n daarizichi bahi yoli. Arizichi shɛli ni ku ka zaŋ ya ni ni ti chaŋ ti ko bia maa mini nasara shee maa, yi ku tooi chaɣiri bahi yoli. N yɛr a mi, hai, dunia maa dabisi shɛli yɛn chɛ ka bia maa ti yi o. Hei, nyin ka n yɛri maa. Hei, chia. Alhaji, ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n zaŋ ti a, man pala ŋun diri vi. Yo di daa pala a ni bo waɣiri shɛb ti ma ŋɔ maa, n daa mi ni yɛn niŋ shɛm taɣi bia maa ka o ku yi. Bɛ ni n-kana ti chɛ a bia maa yi, ka bɛ chaŋ ti zaŋ o na. Bɛ ni lahi mi bɛ ni niŋ shɛli bee bɛ ni di binshɛɣu, ka n zo maa gu n-nyaŋ bɛ zaa ka zaŋ bia maa zo. Di zuɣu m nini bi lahi bɔri ni n nya bɛ zaɣ yino zambu ŋɔ shee bɛ ti ʒi bihi ayi maa na. Hei! M bi lahi bɔri ni n nya yi so. Tim ti mi hawa dibayi n zo maa ti zaŋ n na zaɣ kpiŋ o kpɛ o maa ti zaŋ n na zaɣ kpiŋ ka mi ŋɔ ti baŋ a ni niŋ o ni bɔ niŋ maa shɛli ka di va taba yin dee bi nya bia maa na bɛ yi niŋ ka laa bini maa lahi pahi na ni chɛ ka a baŋ ni kaman ni dila ka di hei ni bɔbi ni ne Kana yo! Kurmiya! Jaguar! Shut up. Hey! Kalayo! Ama nyaga tebe ngo! Wakanda! Hey! Jaguar! Ndo! Joshua! Ako tebe tebe ngo! Hey, Joshua! Zam scorpion ki jongo! Ay! Azo ibera. Ami ya saba. Tebe ngo! Come on, Kariya! Wo bia maa ka niraba di wahala o zuɣu hali ka di ti ŋmanila damba dali nahi wahala hali maka naa bia gba niri lahi di wahala shɛli ti ni diri ŋɔ ŋɔ zuɣu o nyɛla bia gaŋ ka o yi kpɛ yoɣu a chɛro ka bi sɔŋ o kpɛ ha ka a pirim nyin bia gaŋ ŋɔ zuɣu ni a naham Ti ni ninvuɣ bɔŋ ŋɔ zaa, wula ti kahi ti ʒi kpe ŋɔ maa kum ni kɔnyuri m-mali ti ka ti ʒi ŋɔ ka yaɣi ti nyari li, yaɣi ti nyari li. Kpe ŋɔ mini yiŋa pa maali bihi n-nyɛ li ka di ʒi ŋɔ maa. Ka nir ni tooi yɛn naai labi yiŋ ti di bee nti nyu kom ka labina ti bu o shee. Wula di ku nyɛ nyin maŋmaŋa a ni di li. A saha kaman je ninvuɣ so A ku deei binshɛɣu ŋuna a bi mali li niŋdi a kpee. Hii. Wula? Bo, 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 bo ka o ti yɛn wali ka ti pɔhi? Bo a bia maa ti yɛn wali ka ti pɔhi? Ka daa tinim, tinim ŋun nyɛvuli yini maa di garila tinim ban zaa bɔŋɔ nyɛvuya ŋɔ maa. Nyɛvuli la nyɛvuli. Naa zo ba jaŋ napɔŋ pari chɛb ba ma ku yili. Naa zo ma napɔŋ bi lahi nɔri shɛli. Man napɔŋ bi nɔri shɛli. Kai! Naa zo ninsal yi bi yiɣisi ni ti gbi. O dom ŋma ʒiri. N di ʒini biɛla ŋ-ŋɔ ka di ʒiya ni yɛn gbihimi. A zuɣu ti ni na ʒiya ŋɔ maa vuhim nyɛ ŋara n-na bɔŋɔ maa di zuɣu yaa shee n-kuli nyɛla tia zaŋ m maŋ jɛli dama wɔbigu ŋuna wɔbigu ŋun yɛn dɔɣi di tooi zaŋ o maŋ jɛli tuhi ba tia kam ka o yi jɛli o ti lurimi di zuɣu waɣilim ŋuna shee n gba ku zaŋ m maŋ jɛli dee a mi ti bɔŋɔ maa kpaligi m-bala kpaligi ŋun dahi a zɔni zɔni ŋɔ ni to ti kuri shɛli ŋɔ ka chɛ ka di kpɛ ti doli kpɛhi ŋuna man yɛn ti nimmɔhiya pam amaa Naawuni gaafara Naawuni yi nyɛ na gaŋa ŋun chɛ ka ti yihi ti gbahim zuɣu ŋɔ bɛ ni ti ti wahala shɛli ŋɔ Naawuni ni yihi ba polo ti ti. Masa. Masa zom Naawuni. An suhiri chɛ ti Naawuni zuɣu zom Naawuni. Alikauli m-bɔŋɔ maa ka ti bɔri ni ti pali. Doo mi n-nyɛ a gba. Aba, a mi doo mini paɣa sunsuuni yurilim shɛli, yurilim yi ti beni, din mali yɛ shɛli. Masa, dim suɣiro. Zom Naawuni, Masa. Liɣiri ka bɛ yɛn zaŋ n-di ti zualinsi ŋɔ maa. O ni ti nya a a ni bɔri binshɛɣu kam daa, o ni niŋ ti a, ti ni suhir o. N suhir o, ti ti ku nya a tiŋ puuni, a bɔri shɛli kam, ti sɔŋsim kam ka a yi bɔri ti sani, ti ni tooi sɔŋ a. N suhir o, ti chɛ ma bee? Masa, ti chɛ ma. Ko nyuri mala. John, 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 ha? O, John, John. N kanna ko chaŋ n kanna ya ko chaŋ n taai kaali ya n nyɛ luɣu shɛli polo din ni tooi ʒini ka n ku zaŋ a ʒili ka bo kom maa sheena ya ha kanna. Binshɛɣu ku niŋ a ku niŋ suhupiɛlli. Ka n kɔŋko ku ʒi kpe. Binshɛɣu ku niŋ. Binshɛɣu ku niŋ a ku niŋ suhupiɛlli ʒiya ka n bo kom maa ti na ka a nyu. Niŋ suhupiɛlli ka naya. Ti ni chaŋ ti paai shɛm ka na bi nya kom ŋɔ, yi bi lahi mi ŋmana nir ni yɛn bo n-nya kom ŋɔ luɣ shɛli. Bee ni naɣ dula tia ŋɔ. Pa shɛli di niri du tia maa di waɣilim ŋɔ maa niri yuli katiŋa pa shɛli niri ni nya niri kuli ni nya kom ni do luɣ shɛli polo ka niri leegi m-boli chaŋ ti tooi kom. Alhamdulillah. Ui, kom n do tooni maa maa. Ehe, ba, bo wahala ka niri di shɛm. Niri pa dee niri hankali taala ŋɔ maa niri naan di wahala pam. Bɔŋɔ niri ko n chaŋ a yɛn chaŋla di gbuni dee dee nti gbaai tuuli ŋmaligira. Zɔri Dagbaŋ kpam ŋahiribu ŋahili ni tɔŋbu guuba tɔ amaa o gbahi jɛŋgbara n-tɛhi zuŋɔ dabisili ŋɔ m-bihi tabili ni a maŋmaŋa a yihi tahima ka dama di a mini dunia biɛhigu dii yi tab ni bee a dihi tab ni zuŋɔ dabisili ŋɔ a ni labi chiyaama. Ti a mi a yɛri ninvuɣ so maa. Nyama, hali o na mali noli gba diri fiila. Nasaba tuuli! Yaa! Give him back. You know your part to play. My back. Wai! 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 Nan duwa. Dan shɛŋa ni kuli nyɛ alahichi ka o ti na yi dindali kaman so labina o sani ka di ʒiya ni o zaŋ bia ŋɔ ti o. A daa pun zani jim ka di zaŋ bia ŋɔ ti o ka o niŋ yomyoma domi o mali di yaa n-niŋ a mi lee kpuɣi o paɣa chaŋ dindi ka noo maa di naan ku kana ka a ku ʒiya di kpe ka ti kpe. Ni yɛri a binshɛɣu maa a daa bi nyari li mi. Alikauli maa ka n daa zɔra. Ka n zɔri alikauli maa zuɣu maa zuŋɔ ti ni ti bɔrigi maa o bahi ni. O ba, a bi nya yin yaa pindi o ba ni. To zuŋɔ di di ʒiya ni ti zaŋ o paɣa ti o ka o zaŋ o paɣa kuli. Paɣa maa mi kani. Yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛl o. Yɛlli m-bala. Ni lihiri ŋɔ maa. Alikauli shɛli din daa zoya maa, din ka n daa zɔri maa. To n zoya n zaniya. Chief, n lee ku tɛhi ŋɔ maa, ya polo ka yi lee ku be ka bɛn kpa? Man yɛlimi ni n ŋuya m be ba ba o ma sani. Bee n zo maa. Nasara maa. O suhu ti zaŋ o gba kuli o ma sani. Ma bi zaa bela ni. Bɛ zaa be a tiŋ. Chief, o ma dɔɣiro beni mi? Jamila bee o? Ɛɛ o ma beni. O ma dɔɣiro na beni. Ɛɛ Fozia. Naa. Ni bushi. Man dee chaŋ ka o ti be o ma sani zuŋɔ ka o yɛn baŋ kaman ni nya ninvuɣ so. Ni o ma maa gba nyin di chɛ o. Ai ma o ka o ma ka lee yɛr o. O ma ka o lee yɛr o. Man dee chaŋ ka o ti be ni ni wuhi o kaman o doo o bi su o. Chief. Wula ka niriba bɔri ni. Naa n-deei so. A ni nya a ni yɛli shɛm maa, a ni yɛli ma pam ka yi bɔri o shee. Ai! N gba nyɛla ŋun yɛn bo o shee sɔŋ. Ni kul yɛl a ŋɔ, chɛ a suhudoya alahichi, ti ni na ʒini tuhi nintɔra ka lihi. Di jia m-bala, o mi ku tooi dihi ti ni O ku tooi dihi ti ni vi, ti ni daŋ ti ni bi diri vi. Ai! Chɛ a suhudoya, chɛ a suhudoya alahichi. Ɛ ma ne ku yɛn a chɛ a su, ti ni ku di vi, o viɛl ʒiya ŋɔ. Ma na ʒi n-ti pini karima na. Chɛ a suhudoya, o viɛl ʒiya ŋɔ, ma na ʒi n-ti pini karima na. Pa a chɛ a suhudoya, wei o. Jamila bi bɔhi, o mi bi yɛl o. O bi bɔhi, o di bɔhi ka bi yɛl o. Alhaji o naan ku niŋ o niŋ binshɛɣu maa. O ŋma shiyuɣu ba o maŋ zuɣu, chɛ a so ʒiya. Ya boss. Ka ti ka zo ka dile yo. Ai. Man dan bang ba. Kuma ma ta man man ni sa ni so na jin. Agba mi le mo. Oh. Wahala bo ka ni mo ti ta ti. Chief tuma mo. Chief. N chaŋ hali n ti yi tiŋ shɛŋa zuɣu din na ʒim ni. Why ka ti daa niŋ hali ti yu? A ni bɔhiri ma ŋɔ. Boss ti chima ma ti mila ti ni bɔri shɛm shee ka tiŋ yuli ka ti bɔri ti chima. Ti lan kurila ti maŋ saha maa ti chima boss. Yɛsua, boss. Chama ti lee kpe puuni ha yaa ka ti lee bɔhi. Ahe ka ti nyɛ so bɔhi. Domin yɛla maa ti bi lan baŋ di so. Boss. Ka ti chaŋ ka pun mila yiŋ. Boss. Abiya. Niriba ayi shɛba ʒiya ŋɔ ka tiri bɔha dali. Oh, yɛlimaŋli ka a yɛli maa. Ni ŋɔ ti chaŋ paaba yaa n-lee bɔhimi di pa shɛli ban ni n-yi bi lahibali bee wula. Boss, ka a lee chɛ ka bɛ ti ti kom ka ti nyu. A chima? Di mini kulikuli gba ka n di bɔri o ka o chaŋ ku chaɣ nabi yi yum. Ban wumda ma Dagbanli ka bɛ a bi wum Gafara. A tiri masa. Na. Asa jeme solo. Sima. Yɔŋɔ ki bɛ ŋuna bɛ. Eh yɔŋ. Oh to. O Naawuni deei suhigu. Ti di yɛn suhimi ka bɔhi ya ninvuɣ shɛb yɛla. Yɛlimaŋli, nachimbil so n-zu paɣisaribila zɔra. To, ka ti ti yi m-bɔri lala nachimbila maa mini paɣisaribila maa shee. Ka ti bɔbu shee hali nti yooi yi yiŋ o zuɣu ŋɔ maa. Hali ti ni kani. Hali m-baŋ ba yili. M-baŋ ba yili. Ami. To ka ti ti ku yɛn bɔhi shɛm nyɛla bɛ ti ni chaŋ yi yi zuɣu kamani ti ni yi yi zuɣu shɛm ŋɔ maa, ya ka yi lee dii n-ti ti lahibali? Ti ka bi lahibali. Yi ka bi lahibali? N zu o zɔra ni bɔ ka o yɛn niŋ? To ka sawa saha. To yɛlimaŋli masa ti lee tumla gala ti bi bɔhi yiŋ o yuli a mi dee yi yiŋ o maa kuko mo oo Eh masa nima din ku yɛn suhiya shɛm yaa di yɛn kpamila jaande di nyɛla ti ŋmaligi mo nyaaŋa yi wumla bi lahibali yi lee kpaŋ yi maŋa ka lahibali paati m-baŋ ba yuli maa lahibali yi paati Naawuni yi kɔna ti gba ni niŋ yom n-labina ti deei. So Naawuni beni. Di zuɣu ti ni ku yɛn suhiya shɛm m-bala. M-baŋ ba yɛn ku yɛn ni nyɔhini baaba yiŋ. Nyɔhini baaba yiŋ. Sokam mi la. Bɛ taali kani. Di zuɣu Naawuni ni sɔŋ tuma. Amiin. Naawuni ni sabila. Amiin. Di suwa garimiya. Bari ka a niŋdi maraaba ninvuɣ maŋ biɛɣu Jamila bia. Ai, n bi nya o. N bi nya o ya. Ai, man mila Jamila yi sani. Bari sani. Yi sani. Man bi nya Jamila. Ni n ʒiri lala. Ai! N waya, ninsal ku tooi daŋ a kom ka a daŋ o bee? A baŋ ya bee o? Ka yɛn kpe nachimbili maa ko ka a ti kpuɣ o zuɣu. N ʒiri yɛla. N ʒi bɔ yɛla? N kandi ŋɔ na, yi bi nya bia maa, o bɛ a? M bi nya o ye. M bi nya o wula? Ai tɔŋ maa, yaa ka a yɛn gari ma maa. Ka n zuɣu ka a tahi lala maa? Ii? Ma fiila ka ti zaa di. Ka a mi ŋun dira? Ka a mi ŋun dira? A shee a hali yoli maa na bi chɛli. A zuɣu mi a yɛltɔɣa ma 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 ma. O bia. N dira pahi suhuro ni mo zuɣu n bi mi o ni bɛ shɛli polo. N bi mi o ni bɛ shɛli wula. N bi ma n bi mi o ni bɛ shɛli ma bi nya o n yi di nya o man naan yɛla n bi nya o pahi suhuro. A ku tooi dihi ma bia o. Yi ku a ku wum ni ti mali nia shɛli maa zuɣu ka a piɛli nachimbili maa bahina. Nyama ma ŋun yɛri a yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a bi daŋ ʒiɛbu polo ka a ni maha. Di zuɣu ka n ʒi ba maa na. Ti ni ti zaŋ wɔbigu kukɔrili n-zaŋ ŋme sooŋa. Pahi Ba zuɣu yɔri ka a yɛl o, a yɛl o, a yɛl o yɛtɔɣ shɛli zuɣu ti ni kpe maa. Pahi suhuro di Yɛlimi o ti yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Yɛlimaŋli ka n yɛli maa. Yɛlimi o ti yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Di baaba di suhuro, di suhuro, m bi mi O bia. m bi mi o ni di shɛli. N di suhuro. Ka nachimbili maa bia. M bi man kuli bi n kuli bi nya ba mi zaa. M bi nya ba m di baaba. Di suhuro m di baaba m gbaagi a. A mani lihira ma lihira la kum. A mani kufu ka lihira Di ma. mi suhuro. M bi mi o ni bɛ shɛli. Naawuni yuwa pam. N kuli bi man kuli bi nya ba mi zaa. Chɛhi wahi binshɛɣu. Hali bi shiri shiri Yaa ba fom nya. ka wum, fom ka wum. N wumya, n wum ba. A dɔɣila Jamila, a bi su Jamila. To. A wumya? N wumya. N su ni bɔri ni n zaŋ Jamila niŋ binshɛɣu din ka yɛn zaŋ o niŋ. To, to. Di ti tɛhi ni yɛn kpɛla nintaa. A nya bidibbihi maa, a yɛn zaŋ ba na? A mi nya ba? Ai. Eh? N yɛn yimi. Eh? N taala minti pihita ni labina yino. M bɔri ni ti yɛn labina ka Jamila maa a zuɣu luɣ shɛli polo ka a yihimi ka zaŋ o. A wumya? A wumya? Eh, n wumya. Nyin yɛn yihi o ka Naawuni yɛn yihi o na. N wumya. N yuli ma chɔɣu ka Ti chɛma, ti chɛma, o yɛla. N di baaba bali mo ka o chaŋ. O yɛra maa. Abba, dim suhuro. A chɛ o ti labina kpe ka o nimbili bi pali ba. A chechi din ti so. To, to, n wumya. A chechi din ti so, naamili tima. N. Ti mali yɛtɔɣ shɛli tira. To. Banana peels. Wa Allahu akbar Allahu akbar. Oi binnamda zaa Duuma, m paɣa, m paɣa naa n-ti ma nasar shɛli ŋɔ. Oi! Bɛ di shiri ku paai bipuɣimbila ŋɔ yaɣa n-di yɛn kpe n Duuma ni Naawuni. M paɣira ni bipuɣimbila ŋɔ mini bidibila ŋɔ ni kpa bɛ napɔn shɛli, ka doo ŋɔ bi kana ti paai ba ŋɔ n Duuma ni Naawuni. M paɣira, m paɣira a tumo nasar shɛli a ni ti ma ŋɔ, m paɣira binnamda zaa Duuma. Hey! Hey! Pumpɔŋɔ yini maŋmaŋ mi ni ti pa kpɛhi ya nuu ni ŋɔ maa, domin yi ku tooi yiɣi saa zuɣu, yi mi ku tooi kpe tiŋgbani ni, yi mi ku tooi baai yaɣi kom ŋɔ. Tɔ di zuɣu chɛliya wahala dibu. Yi mi ni ti kpɛhi ya la nuu ni ŋɔ maa. Joshua! Boss! Mama! Jaguar! Boss! Mama! Hey! Kawula ka ti yɛn niŋ. Din pa paati shɛm maa. Na so daa kani ka ti yɛn gari. Chaŋ ti kpe kom maa ni. Soli kani din zali shɛli ti ku tooi gari ti ku tooi doli luɣ shɛli chaŋ ti kpe kom maa ni. Jamila, ti lu kom ŋɔ ni di so ni afa nim bi gbaai ti ka ti lu kom maa ni. Daalikauli nyɛmi ti yurilim ŋɔ zuɣu ka ti kpi bee ka ti ne. Zuɣu zaŋ a suhu ti Naawuni ka ti luri ni ni Naawuni yuli. A baŋya, ti yurilim ŋɔ maa ŋun kul nyɛmi ka ti laɣim kpi bee ka ti laɣim ne. Yi tooi guui, to amaa yi ku tooi sɔɣi bia mila guubu bia ʒi sɔɣibu. Tombu guura, amaa di gbahiri jɛŋgbarisi. Bidibu kuŋ m-bɔŋɔ, bidibu kuŋ m-bala, bidibu kuŋ m-bɔŋɔ, nasara nyɛla bidibu kuŋ. Anduniya ŋɔ alikauli yi lahi gbaagi, di palibu ti niŋdila tom. Alikauli gbaabu bi tooi dunia ŋɔ ni, to amaa ti yuunila di palibu. Di palibu. Jamila nyɛla alikauli ti nasara. Nasara. Ka bɔzuɣu ka yi yɛli ni di ku nani, ni di ku nani. Bɛ daa gbaala alikauli ni taba. Ka bɔzuɣu ka yi yɛli ni bɛ ku ʒini, ni bɛ ku ʒini. Pa ei, nyama, ti chama. Yusuf tomate. Let's go, let's go. You so black bastard. Save that entire. No, do you want to need chicken? Who bago him? The bago him. Chicken bago.